РорчӀами, хӀурматиял телевизоралъухъ ралагьулел, байбихьулеб буго «Чияр рукӀунаро лъимал» абураб, халкъазда гьоркьосеб лъимал цӀуниялъул къоялъул хӀурматалда гӀуцӀараб нижер передачаялде. Метер тӀолабго дуниялалдаго кӀодо гьабизе буго халкъазда гьоркьосеб лъимал цӀуниялъул къо. Аслияб къагӀидаялъ гьеб бугин абизе бегьула чӀахӀиязе гӀуцӀулеб лъималазул байрам. Гьелъул мурадги ккола дуниялалдаго рагӀун лъималазда дандчӀвалел захӀмалъабазул, гьезул ихтияразде цӀикӀкӀун кӀвар кьезе тӀадаб букӀиналъул ахӀи щивасда рагӀизаби. Гьеб къоялъ дуниялалдаго тӀуритӀула батӀи-батӀиял тадбирал, лъималазул церерахъинал, спорталъул къецал, гьитӀичазул суратазул выставкаби, батӀи-батӀиял конкурсал. Къокъго абуни, гьеб къоялъ чӀахӀиязул тӀолабго кӀвар буссун букӀуна лъимералъул рекӀелъ рохалил ва талихӀалъул асар бижизабиялда. Амма цохӀо байрам тӀобитӀиялдалъун тӀубазабуларо лъималазул гьеб къо. ГурхӀел-рахӀмуялъул тадбирал гьеб ккола гьелъул бищунго аслияб масъала, ракӀалги кверги гӀатӀидал гӀадамаз жидеего бокьун гьабулеб. Инсанияталъул бечедаб тарихалда щибаб гӀасруялда рижула хасал гӀадамал. Гьединал чагӀазул цӀарал абадиялъ наслабаз наслабахъе кьун цӀуниялъе гӀиллалъун ккола батӀи-батӀиял хӀужаби, кинаб бугониги махщалияб бугеб бергьараб гьунар, къо ккаралъуб бихьизабураб бахӀарчилъи, гӀелму-лъаялъул борхалъуде рахин. Киналниги гӀасрабазул тӀолалго гӀелазе абадияблъун пикру гьабураб мехалъ лъугьуна гӀисинал лъималазул гӀумруялъул нух талихӀалъул, берцинлъиялъул, рохалил, ракълил кьучӀалда гӀуцӀиялъул суал. ГӀакълуялъ рехун течӀел бокьарал эбел-инсуцаги рехсаралда гъоркь щаклъи гьечӀого гъулбас лъела. Амма батӀи-батӀиял гӀиллабиги ккун, цо-цо хъизан лъималазул гӀумру бигъараб гӀомолъун лъугьуна. Бегараб къисматалъул къварилъиялъул бакӀлъиялъ аза-азар лъимадул бадисан бухӀараб магӀу чвахизабула. Чан ругел жакъа улбулхун, ялъуни эбел-эмен ратӀалъун, вахӀшиял бесдал улбуца гӀазабазулъ кӀвекӀулел, лъималазул рокъор эбелалъул рокьул хинлъиялъухъги, хӀалимаб балагьиялъухъги инагьдулел щаялиго рехун тарал мунагь гьечӀел гьитӀичал. Гьеб гӀомолъун бигъараб лъималазул гӀумру свак тун, гъеж гурун битӀизаби, роцӀцӀинаби, къалъизаби гӀумруялъул аслияб масалалъун лъун буго нилъер ватӀанцояй Зада Махсудовалъ. Бащдаб гӀасруялъ тӀадегӀанаб даражаялда тӀубазабулеб буго къадруяй магӀарулалъ жинцаго жиндаго лъураб борч. 10 сонас цебе гӀадин, жакъаги мисалияб хӀалалъ гьанже заманалъул тӀалабалги тӀуразарулаго, Зада Максудовалъ жакъаги нухмалъи гьабулеб буго Гъуниб районалъул Гъоркьа КӀогьореб росдал гьоркьохъеб школалъе. Гьаниб сверухъ буго тӀабигӀиял гӀаламатазул гӀажаибаб цолъи, согӀал мугӀрузул сангаралги, гъваридаб кӀкӀалги, гьалагаб къарал гӀурул хъудиги. Рехсезе ккола гьаб школалъул аслияб хаслъи. Киналниги Гъуниб мухъалъул мактабазда тарбия ва лъай кьеялъул суалазулги, лъималазул гӀумруялъулги бицунаго, хӀажатаб гӀахьаллъи гьел масъалаби тӀураялъулъ эбел-инсул букӀунеб батани, Гъоркьа КӀогьореб хасаб къадар буго жидерго эбел-инсул тӀалаб-агъаз щоларел лъималазул. Гьезие эбеллъунги, мугӀалимлъунги, гьалмагълъунги лъугьун йиго Зада ГӀисалмухӀамадовна. Лъималазде бугеб рокьул гучал бакъналги, гьитӀичазул талихӀ къинабулел хӀужабиги санаца данде рижелъун гъугъадана Задал рекӀелъ. Батана гӀакъилай магӀарулалда гьелъие сабаб. Кинал ругониги захӀмалъаби дандчӀварал хъизамаздаса лъимал жидерго рокъоре къабулги гьарун, гьезие эбеллъун лъугьана Зада. Лъималазда бихьараб къварилъиялъул рехсолаго, Задал бадиса бухӀараб магӀу гирула. Чохьол эбелалъ гӀадин къисматалъул нухалъ жидехъе рачӀаралщинал лъималазе рокьиги, хинлъиги, хӀеренлъиги кьола гьелъ. Гьаб сагӀаталда Зада ГӀисалмухӀамадовналъул рокъоб буго 19 лъимер, цо-цо соналъ гьезул къадар 30-ялдеги бахуна. Пикру гьабеха, гьудулзаби, жидерго кӀигоги лъабгоги, ункъо-щуго-анлъго лъимералъе тарбия кьезеги, низам гӀуцӀизеги захӀмат бугилан, кӀолеб гьечӀилан зигарахъдулел гьанже заманалъул цо-цо эбел-эменги рукӀаго, Задаца бахъулеб бугеб хӀаракат. Гьеле гьей кӀудияб ракӀалъул гӀаданалъухъе, рикӀкӀаде Гъуниб районалъул Гъоркьа КӀогьоре росулъе бухьана нижеца иргадулаб сапар араб анкьалъ. Гьей бахӀарчияй магӀарулалъул хӀакъалъулъ гӀемер бицун, рагӀун лъан букӀаниги, чара гьечӀого къваригӀун букӀана нижееги гьей йихьизе. Гьелъ тарбия-лъай кьолел лъималги, гьезда гьоркьоса жинцаго жакъа къоялде хьихьун ругел 19 лъимал рихьизеги. БачӀинахъего абилин, гьаб школалда хасаб кӀвар кьола рухӀияб рахъ цебетӀезабиялде. РухӀияб хазиналъун рахьдал мацӀ бугелъул, хӀаракат бахъула гьелде рокьи цӀикӀкӀинабизе. ГӀемерисел тадбиралцин ахирал соназ тӀоритӀула рахьдал мацӀалда. БатӀи-батӀиял миллатазул лъималацацин Гъоркьа КӀогьориб школалда ругел цӀалдохъабацаги, цӀалдохъабазулги мугӀалимзабазулги гӀагараб рахьдал мацӀалде бугеб хӀасратаб рокьи бихьараб мехалъ, гьеб мацӀалда гаргадизе хӀаракат бихьула. Ниж тӀаде щвелалде гьаниб хӀадурун бугоан лъимал цӀуниялъул къоялъул хӀурматалда берцинаб тадбир. ТӀоцере гьелъухъ ралагьилин, хӀурматиял телевизоралъухъ ралагьулел. Абизе ккола, гьаб тадбиралдаги гӀахьаллъи гьабулеб буго задал 13 лъимералъ. Дагъистан Республикаялъул, Гъуниб районалъул, Гъоркьияб КӀогьориб, нижер рокъо жаниб гӀуцӀун буго, цӀар буго гъолда «КӀудияб хизан». «КӀудияб хизаналда» жаниб гӀумру гьабулел руго гӀисинал чӀахӀиял лъимал. Абия цӀарал, цӀарал аб, тӀаде рахун цӀарал абия цо-цого. Дун Диана йиго. Дун ГӀали вуго. Дун Санимо. Дун Мансур вуго. Дир умумуз бицараб, улбуцаги бицунеб урхъ-хъуладухъ авар мацӀ, малъияб рахьдал мацӀ. МахӀмуд ЦӀадаса ХӀамзат, «ЦӀар арал назмучи». Нилъер мацӀалъ цӀализе малъияб рахьдал мацӀ. Гьедин гьечӀо Дагъистан, гьечӀо гьелъул къуват, гьелъул къиматлъи. Гьедин гурищ 25 соналъ щулаго цӀунараб Шамилица гьеб? Гьедин гурищ нилъер Расулица гьеб тӀолго дуниялалда рагӀизабураб, цӀуне Дагъистанин, бокьа гьебилан, бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалъ ахӀараб? Ахирисеб цӀумур кьабулеб буго, ахирисеб нухалъ гӀенеккун руго, гӀанкӀлъиялъул заман нахътолеб буго, тавакалго гали цебе босизе. Нижехъго балагьун щакълъун руго ниж, нижехъго гӀенеккун хӀинкъун руго ниж. КӀвеладай босизе цебехун гали, кӀвеладай босизе битӀараб гали. Ва ХӀатута, ХӀатута, дир гьитӀинаб хӀинчӀи кьижа, жеги дур куркьбал гьечӀо, гьава борхатаб буго. Жакъа дие бокьун буго нужеда рохалил хабар бицизе. Нилъехъ тӀаде гӀагарал хириял гьалбал рачӀараб къоялъ цогиги нилъ разияб хабар, нилъер яс Марямил лъаюраб къо буго жакъа. Кинацаго баркизе бокьина. Машалла, машалла. Баркула, Марям, баркула. Задаца щибаб къойил чӀагояб мисалалдалъун тасдикъ гьабула сверухъ ругелщиназе машгьурав мугӀалим Сухомлинскиясул калам. Щивав цӀалдохъанасул рекӀел гъварилъуда рукӀуна нилъеда рихьуларел чӀваби. Гьезда хӀакъикъияв мугӀалимасул махщел камилаб квер хъинтӀидал, гьез берцинал, хӀайранал бакънал рачуна. Чан лъимадул гьетӀараб къисмат битӀизабизе квер бахъараб Зада ГӀисал МухӀаммадовналъ. Киданиги инсанги гьасул лъугьунарин, сахаб ишги гьасдаса бихьуларин. Шагьаралъул рукӀа, цогидал росабазул рукӀа школаздаса нахъе къотӀарал, киналниги квешал ишазде дурусал цӀалдохъаби гьабизе жо лъаларилан, рес къотӀарал эбел-инсуца Задал рокъоре гӀемерал щвезаруна. Гьунар тӀокӀай мугӀалималъ жидеца нухмалъи гьабулеб Гъоркьа КӀогьореб школалъул мугӀалимзабазул 20-гун цадахъ битӀараб къагӀидаялда хӀалтӀиги гӀуцӀун, чанги гьединал цӀалдохъабаз медалазда школа лъугӀизабуна, олимпиадабаздагун къецазда бергьенлъаби росана, лъикӀал хӀасилалги рихьизаруна. Гьале ниж унел руго Зада Махсудовалъул рокъоре, нижедаго бихьун букӀине. Гьав кӀалъалин рагӀана. ШагӀбанищ кӀалъалев? Кив вуго ШагӀбан? Щай дие букӀараб гьаб гӀакъуба абун, ракӀбакъараб заман букӀани, захӀмалъараб заман. БитӀараб бицани букӀинчӀоха. БукӀуна цо-цо заман, цо лъималца цо гӀемерго бегьуларо жо рагӀунха дида гъоздаса гъоб. Гьанир рокъо гуро, цо эбел-инсуца доре гьанир ритӀараб заман, цо заман ккараб жо. Гъоб жо дир гӀайиб буго гъоба, дир гъалатӀ ккана дин ан гъоб битӀизабизе яхӀ бахула дица рикӀкӀадасанго. Амма гьеб жо ракӀалда ккечӀо, дун йохула, дица жакъа къоялъги, мун гьанже кӀудияв гӀаданги ву, рокъор ритӀа гьал лъималги гӀодой чӀан абани, дир гӀурма лъугӀанин ан ккелаха дида. ГьедигӀанги аб хӀалтӀи дие бокьулеб хӀалтӀи бухо. Абухо, круглосуточный хӀалтӀи, тӀубан сордо-къой уна азда тӀадха. Аниги дун свакаларо. Бокьула, добги бокьула, абги бокьула, гъоб жо бу дие гӀумру буго. Дир мурад буго цӀали, лъай, гьеб батӀияб жо буха, гьазул гӀадан вахъизе Къуръан буха. ЛъикӀго лъай бугониги, физикаги, химиги, цогибги лъикӀго лъаниги, лъикӀаб гуреб рахъалда гъоб буссизабизе кӀолаха гъоб гӀаданлъи гьечӀони. Унго-унгоял гӀадан рахъизе кколаха, гьелда тӀад чӀолаха, сахлъи кьезе кӀолеб, сахлъиялда тӀадги чӀун, гӀаданлъиялда тӀад чӀола дун. Гьеб буго къварагӀураб жо, человечность дин абула гъолда. Гъоб гӀаданлъи гьечӀони, бокьараб лъай бугеб лъимералъ аскӀор ругел гӀадамасе зарал ккезе бегьула гъоздаса. ГӀаданлъи бугел ругони, гъоздаса гӀемер чиясе кумек щвезе бегьула. Гьедин рахъизеги кколаха гъол лъимал. Кирго школалдаги буго гьеб принцип. Нужеца, учительзабаз, цӀакъ гӀенеккула элдихъ мугӀалимзаби, дир кӀудияб баркала бугозе. Гъура гӀемер хӀалбихьи бугелги руго, лъикӀалги руго, цо рагӀи-дуца абани гӀаданлъи бугел учительзаби руго. Щайгурелъул гъодин гъол цойда бачӀараб хабар буго гъоба. Гурони гъоз хӀехьезе вукӀичӀо, гьанив гьоркьов вугев, парталда нахъ гӀодов чӀезе бажаруларев, вагъардун гурони, бицараб жо рагӀуларев, цинги гӀемер батӀи-батӀиял рукӀулаха гъол. Гъодинал лъимал, гьанир дир рокъор ругел лъимал, гъоз цӀализарулеб мехалъ, гъозие кӀудияб баркала буго дир. РакӀ-ракӀалъго баркала кьезе бокьун буго гьаб школа бараздаса нахъе квер бакъаралщиназе, кумек гьабуразе. Гьединал чи гӀемерал кканаха, Гьез гӀемер кумек гьабуна. Дида кидани ракӀалда ккечӀо, щиб хӀалтӀи гьабуниги, дие орден-медалги кьела, гӀадамазде лъикӀай хӀалтӀи гьабулей гӀадан йигинги абилин абураб жо ракӀалда ккечӀо. Гьаб гьабулеб жо диего гъираялда гьабулеб йикӀигун. Гьанже гӀадамаздаги йихьун, исана Сергей Алимович Меликовас гъойги ахӀун орден кьун бугоха дие. Хадуб гъоб заманалъги гъов ГӀабдуллатӀипов ани вугеб мехалъги кьунха медаль. Гъолдаса цере дие кьуна гъоб школда хӀалтӀи гьабун, заслуженный учитель яханаха дун. Почётный работник российской. Гьедин жалги ругоха. Гьеб кинабго эзда бихьилъухъги, гьез дун рикӀкӀилъухъги, гьез дие гьедин жиб-жиб нухалъ гъуни ячун, цинги кӀалъазайрулъухъги баркала буго. РакӀ-ракӀалъго баркала кьезе бокьун буго жакъа, дица абичӀого гӀоларгъоб, главалъун ккун гӀемер заман бан гьечӀо Расул Ражабович. Нижер гьабсагӀат вугев глава вуго эв гӀолохъанав. Гьев эсда кӀвана гьанив ваккизе, цо нухалъ гуро, ункъо-щуго нухалъ лъималазухъ вачӀана эв. Школада жанив вачӀун, щиб къварилъи бугеб, щиб бугеб. Дица абуна, валлагьги буго къварилъи, гьалги долги кваналеб бакӀ буго доб. Дица квен кьунигиха, школалъул дуба аскӀо гьоркьоб бу столовый. Дуба бугеб хӀал бихьана досда. Сырость бате, гӀодоб бекараб кафель бате, цоги бате, валлагь, метерго гьалъул иш гьабизе кколила. Гъолъие сурсатал кьуна гъоб къай босизеха. Жаниб гьабизе къай босизе. ХӀалтӀи цинги нижецаго гьабуна, дир васас гьабула гӀемер хӀалтӀи. Гъос рикӀкӀуларо школалъе гӀарцухъ иш гьабизе кколи, сундухъ гьабизе кколини, гьале гьав Маратицаги, гьале нужеда вихьарав асагӀат гьаб бакӀалда вугев васасги, азги цадахъ гьедина къачӀана столовый. Гьеб столовый къай бачӀана цоги гӀаданалъ, садакъаде битӀанин анги абун, гьейго Фатимаца кумек гьабуна къваригӀараща къай кьезе. Эбелалъул рокьуда бащалъулеб къуват гьечӀо ракьалда. Щибниги чӀаго хутӀиялда божилъи гьечӀел, бохдузда рахъунги чӀун рилълъанхъизе бажариялда хьулги гьечӀел лъабго гӀажизал лъимал рачана задаца 2014-абилеб соналъ лъималазул рокъоса. Сах-саламатаб цо гьитӀичгун тӀадюссине хиялазда радал магӀарухъа шагьаралде сапар бухьарай магӀарулалъул лъималазул рокъое щведал ракӀ кьватӀизе бахъана. Унта-щокълъи гьечӀел лъимал гьарураб параялъго рачун унин лъималахъ гӀашикъацаян бицана мугӀалималда хӀалтӀухъабаца больницаялъул. Эбел эбелан къвалал ран, убачал гьарун, кӀаркьаби лъулъан рукӀуна гьел. Кидаго гьезие гьарзаго рокьи кьола тӀино гьечӀеб хӀор гӀадаб хӀалимай задал рекӀеца. Зада щватаби ретӀуни йихьани, рекерун рачӀун гьелда гьел ретӀизе рекӀуна лъимал. Лъел цӀоли йихьани, цояс кодоса босула ведро, задал рокъоб кидаго буго лъималазул гаргар, махсара хочӀ, хӀаял, къецал. Зада Махсудовалъ тӀубалеб жавабияб хӀалтӀи кина-кинавниги гӀадамазда бажарулеб жо гуро. Нижер учитель Гъазимагьамед, эс нижер кумек гьабина и рацӀуназдаги махьина роботал руде. Ицинги дас кьена нижехъе компьютерал, и неца хъани рукӀина дора программами, гьел рукӀина рагъулел баладаб роботазда цадахъ кругаса къватӀире тункде. Бокьунги дуе инженерлъун вахъине? Ялъуни машина бярулев чилъун? Де бокьун буго МЧС. МЧС-алда хӀалтӀизе бокьун. Щайдай бокьунги дуе МЧС-алда хӀалтӀизе? ГӀадамазе кумек гьабизе, пожарал тушить руде, мискинчӀезе гӀарац кьеде, ицин и балада кумекал гьабизе. Балагьалде ккарал чагӀи кумек гьабизе. Эл роботал гьарилъа ккана хадин гӀилла. Гъоб «Движение первых»ин абун рагьун буго гьанже, доб пионерский организация букӀинчӀищ цебе. Долдаса хадуб РДШ-ин бачӀана. Доб РДШ-ги щиб гьабурни аз хисун буго гьанже «Движение первых». Гьеб иш тӀаде босана гьаб школалъ. Байбихьудусаго гъоб кинабго 12 направление, Гъуба гьоркьоб бугеб гъоб информационный технология бати, цоги кинабго направление нижер школалъ гъоб тӀаде босана. ТӀаде босилъиги дица гъоб босичӀогоги гьабичӀогоги течӀо, щайгурелъул гъоб батана тӀубанго школалъе нухмалъи гьабизе рекъараб хӀалтӀи. Кинал планал тарбия кьеялъул рачӀаниги, гъоб тарбия кьеялъул план гъоб 12 направлениялда жаниб батана. Гьединлъидал гьанже гъобги букӀун жив-живасул тана руководитель, учитель, гъосда цадахъ хӀалтӀулеб лъимерги. Гьанже цо дагьаб лъай бугеб, гъираккун хӀалтӀулеб, творчество бугеб лъимерги. Гьанже гъоб жо нижеца гӀемер лъикӀго бихьизе гьабуна районалдаго. Гъолдаса нахъ ракӀалда ккана дида гьалъул грант хъвалин абун. Гъоб букӀана районалдаго лъималазда малъизин абун. Гьаниб кӀудияб гъоб ричӀчӀиги гьабун гъолъул рагьи, гьелъулги буго нижер бахараб. Исламалъул щибниги бичӀчӀи гьечӀел цӀалдохъабазда как базе малъиялде хасаб кӀвар кьола задаца. ГӀемерал гьединал цӀалдохъабазул рекӀелъ Къуръаналъул ахӀиги гъугъазабуна мугӀалималъ. Рамазан моцӀалъ цониги таравихӀги биччачӀого, киналниги кӀалалги ккун, Къуръаналъул дарсазде мажгиталде хьвадула гьел цӀалдохъаби. Гъоб диналъул абани, гъоб тӀоцебе буго, тӀоцебесеб суал буго нижер лъималазда гьоркьоб гъоб. Щай гъоб, щайгурелъул гъоб, гъолдаса байбихьулелъул кинабго гӀадлуги, гӀумруги, тарихги. Гъоб лъазе кколха азда гьелъ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. РекӀее кӀудияб асар гьабула цӀали-хъвайги гьабун, рукъалдеги руссун, жидерго гьитӀичалгун батӀи-батӀиял байрамазда эбеллъун лъугьарай мугӀалималъе гӀодор къулун баркала кьезе рачӀарал задаца гӀумруялъул нухде тӀоритӀарал цӀалдохъабазулгун дандчӀваяз. КъватӀахъ гӀумруги ун, гӀадада хвезе рукӀарал чанги гӀадамал битӀараб нухде рачана задаца. Гьел 17, 18 лъимадул, 19 лъимадул, щибаб лъимадул гӀамал-хасият дуда бичӀчӀула, бичӀчӀулариха, зада? Щай бичӀчӀулар, гъувас раккун рачӀулаго бичӀчӀула, гъоз гьересийищ бицулеб, битӀунищ бицулеб, щиб бокьун бугеб гъозие, щиб къваригӀун бугеб гъозие. Жиб-жиб къоялъ радал, дун школалъул директор йигелъул, дида бихьизе ккола киналго лъималазул, жиб-жиб лъималазул берал. Кинаб жогин рачӀун ругел гъол, кинаб гъирагун рачӀун ругел гъол цӀализе, кинаб къварилъи гъозе бугеб лъала дида. Лъазе кколаха досда. Дов унго-унго мугӀалим ватани, гӀемерал гьечӀоха, абулаха цо-цояз 100 проценталда гьоркьоб 5 процент батулила, гьадин-додин ан, гъозда лъазе ккола гъоб лъималдул рекӀеда бугеб жо, ракӀалъ кодов осизе ккола гъоб лъимер. Щайгурелъул, дица цо цебеги абун букӀана, гьале жакъа цӀад балеб буго, Салимиде тӀаде бан, ГӀалиде тӀаде бачӀого чӀоларохо гъоб. ЦӀад балеб буго киназего. Дицаги гьабулеб иш киназего ракӀ-ракӀалъ гьабизе кколха. Кив вати гьав гуро, киб бугебги лъимер дие доб, дие рукӀелъ жаниб бугеб бокьулеб лъимер буго. Дида къватӀнай машинада тӀад унаго, гӀажаибаб жо буго дир эб. Машин тӀад унаго цо вас яги гьитӀина лъимал дора рихьани, дир гьаракь борчӀичӀого хутӀун батиларо. ГьедигӀанги гьел лъималзул рокьи бугоха, рокьулха дие гъол. Гъозда кӀалъани, цинги тарбиялъе кӀалъараб мехалъ, кигӀан гьаракь борхун кӀалъаниги, кӀалъачӀониги дун гӀемерища кӀалъалей гӀадат гьечӀо, гъозда дун йичӀо. ТӀадегӀанаб иш тӀубазабиялъе, цере лъунщинал масалаби гӀумруялде рахъинариялъе, тарбия-лъай кьейги, щивав цӀалдохъанасул жидедаго хасаб гьунарги, кинабго цебетӀезабиялъе гӀоло Зада ГӀиса МухӀаммадовналъ гӀуцӀун буго гъваридаб лъаялъул, камилаб махщалил мугӀалимзабазул къокъа. Гьаб школалде рачӀарал лъималазул гӀумруялъул тарихалъул хӀисаб гьабидал, рачӀиналде цебе вукӀарабги, рачӀун хадуса халлъулел хиса-басиязул хӀисаб гьабидал, гъоркьа кӀогьореб школа унго-унгояб инсан куцаялъул къебелъилъун лъугьуна. Гьаниб аслияб хӀалтӀи тӀурарал къояца гьезда хадуса бер босичӀого хадур чӀун гьабулеб Зада МухӀаммадовналъул ва гьалъул хъизамалъул гъеж гурун гьабулеб тарбия кьеялъулаб ва лъай кьеялъулаб хӀалтӀул хӀасил буго гьеб. Кина-кинавниги чиясда гьеб бичӀчӀулебги батиларо, гьелъие битӀараб къимат кьезеги бажарулеб батиларо, амма абизе кӀола гьаб жавабчилъи бокьарав, таваккалав бихьинчиясги, цогидал церехъабазги тӀаде босулеб жо гурилан абун. Бокьараб жо ккезе бегьулелъул лъималазда жаниб гъодинаб жавабчилъиха. Гьединлъидал гьеб хаслъи бихьизе, гьединго Зада МухӀаммадовналъул хаслъи буго хӀалтӀулъ кидаго кӀвар буссинабула педагогикияб гӀелмуялъул церехъабазул, Сухомлинскиясул, Макаренкал, цогидазулги батӀиял пачалихъаздасаги церетӀурал мугӀалимзабазул хӀал бихьи, кутакалда кӀвар кьун нижедаги бичӀчӀизабула, лъазабула, ракӀалде щвезабула. Гьеле ракӀ-ракӀалъаризе бокьила щулияб сахлъи, халатаб гӀумру, гьаб жакъа къоялде щвезегӀанго гӀадин, жидерго свак тараб, гъеж гурараб хӀалтӀул тӀадегӀанал хӀасилаз рохелги хинлъиги кьолаго, хаду-хадуселги гьединал захӀмалъаби дандчӀварал лъималазе кумек-квербакъи гьабизе тавфикъ гьарула Зада МухӀаммадовналъе. Гьаб тӀабигӀаталъги кумек гьабула, щайгурелъул абуларищха, гӀоролъ гӀенеккараб мехалъ гъалъул гьаракьалъ нилъее пигьалъи гьабулин абун гӀумру жаниб гьенир бакӀал гьезе чӀезарун руго батӀи-батӀиял условияби, гьезе спортивный комплексал руго, ура, бокьараб заниматься гьарузе чагӀазе, цинги радал рахун зарядка гьабизе лъикӀго букӀула гьаниб букӀунеб, гьезе щулалъи щолаха. И киналго чи гӀажаиблъун рукӀула гьанир кинал гьаб цо хъизан гӀадин 15-20 лъимал, гъазухъ балагьун хӀал кӀолеб кине гьезул батӀи-батӀи лъимазул. РачӀул гьанир тӀоцебесеб классалде, кӀиабилеб классалде, цинги гьезухъ бер балагьи букӀулаха совсем батӀияб. Эл цинги гьадинаб школа бу гьаб лъикӀун гӀуцӀун, гьелъул махщелги, значит, кинабго гьелъул нухмалъулей гӀадан юха Зада МухӀаммадовна. Гьел кӀудияб хӀалтӀи гьабуна гьаб школа, байбихьул школа гӀуцӀиялдаса, байбихьул школа гӀуцӀиялдаса гьаб гьоркьохъеб школа лъугӀизегӀан чӀужу гӀадамалде гьеб расги пигьаяб жо гуро, гьеб кинабго хӀалтӀи кодоб босизе ккани, бихьинчиясдасан бажаруларо. Гьел киналго гьел лъимал рикӀкӀуна жиндур лъималлъун. И гьаниб гьаб гӀуцӀицин буго, кӀудияб хъизан абураб гӀуцӀи буго гьаниб, гьел лъимазухъ бер балагьизе букӀине. Киналго аги гьел рачӀарал лъимазе жеги инкар гьабичӀоха, гьел рачун гурони. Гьаниб лъималазда лъалеб буго росдал магӀишаталъул хӀалтӀи, хуриб гьабизе кколебги, бокьоб гьабизе кколеб, рокъоб жаниб букӀине кколеб рукӀа-рахъинги рацӀцӀалъиги. Гьанже гьеб гьабичӀого гӀоларо, хӀалтӀи гӀемер гьечӀого бугоха. Гьелъиеги гьаниб дица гъоб жо гьабуна. 19-абилеб соналъ хъвана грант президентасул. Гъолъул расходал дирго къварагӀулха гъура гӀемер, щай кӀиго бутӀа гӀадин, гьедин нилъерго расходал гьечӀони доб бачӀуларохо, сарай гьабизеги, гъо жанир ахӀулеб бакӀ, кинабго жо гьабулеб жолъе, гъоб хӀадурги гьабун, гьедин хъван, гьеле гьел гӀачи рукӀанаха росун, гьанже щугьун-къуниги гӀака буго гьаниб. Гъол речӀчӀун, рахь, жо, гьединаб жо гьабулха азие, гъо бергьанаха гъоб грантги, 500 000 гъурущ букӀана, гъолъухъ гӀанкӀуйилин абун, гӀачин абун, бачалин абун. Гьанже эл гъура саралдаги рухо, эзухъ балагьулха, аз хӀалтӀи гӀемер гьабулароха, абиулел чи руго, аз кумек гьабулха. КӀудиял гӀун гьединал лъимал лъугӀараб мехалъ, дун Москвалдецин ана гъол цӀализе лъезе. Гъура лъикӀа-лъикӀаб вузазда цӀализе лъуна, университет дизайнеров абун буго, медицинский институт буго, медицинский университет буго, технический университет. Гьенир ккани, гьенир цадахъги унаан дун, Махачкалалда унаан, гьанжеги уна. ГьабсагӀатги гъоркьисал гьанив лъугӀарав вас вукӀана, гъов исторический факультеталда лъугьизавизе цадахъан дун, дирго гъой бажари бугей гъой яс, внучкаги ячун. Нижеца гъов гъова документал жал кьуна, гъов жанив восанха, живго лъай бугев вас вуго. Гьанже гъов тӀадвуссун вачӀараб мехалда рокъов вачӀинарищха, гьанив вукӀинарищ? Гьанив вачӀуларо, гъосул жидер-жидер рукъги букӀул азул. Гьал рокъор ине бакӀи. Щвезе рачӀун. Щвезе рачӀун. Анира рачӀун гъов щвезе. Цоцазда гьоркьоб гьуинлъи, гьудуллъи бугин? Гьазда гьоркьоб кӀудияб гьудуллъиги буго. Гьазда ккола жал цо рокъор жанир рукӀинан дура тӀад цояс цое вагъулев вугониги, цояс цоясда тӀаса кӀалъалел рихьаниги, гъов вацасул гӀадин тӀалаб гьабула. КӀудияз гӀисиназул гӀемер тӀалаб гьабула. РетӀе-ретӀараб мехалъ гъобги ази бокьулареб букӀун кколеб куцалда ретӀел гьетӀун гьечӀила. ГьабсагӀатги гӀемер бицулев вукӀана гьагъас тӀад мекъи ретӀун бугила гъоб гурдейин ан гъоз. Гъозда бихьу. Гъозда хадур балагьул, азда гьоркьоб бухьен буго, щулияб. Гьединго Зада ГӀисалмухӀаммадовналъ хасаб кӀвар буссинабулеб буго эстетикияб тарбия кьеялъул суалалъе. Гьеб ишалъулъ тӀолалго мактабалъул кваранаб кверлъун вуго Гъазилав ЦӀихӀил. Гьев вуго нилъер республикаялдаго лъалев художник. ГӀицӀго кагъаталда сурат бахъизе гуребги, ЦӀихӀил МухӀаммадовичас цӀалдохъабазда батӀи-батӀиял тӀагӀелал алатал гьаризе, гьезда берцинал накъишал гьаризе малъула. Гьале цӀалдохъабаз гьарурал хъуби, гьезда накъишал гьарулел цӀалдохъаби. ГӀемерисел изобразительное искусствоялъул дарсал ЦӀихӀилица гӀуцӀула тӀабигӀаталда. Щивав цӀалдохъанасул кӀвар буссинабула беричаб тӀабигӀаталъул гӀажаибал балъголъабазде, цӀалдохъабаз хӀаракат бахъула суратал рахъизе. ЦӀихӀил Гъазиловасул цӀалдохъабаз лъикӀал хӀасилал рихьизарула батӀи-батӀиял къецазда. ГӀали, щиб абизе бокьун букӀараб дуе? Гьай, бабай кумек гьабули дуца, ГӀали? Гьабула. Щибха мисалалъ дуца гьабулеб, кинаб кумек гьабулеб эбелалъе? Нижеца алъи кумек гьабуй бакӀарда, чурда, тӀамда, цинги гӀанкӀу хихда, балагьда дазда нах. Гьелеха хӀалчӀеха, рокъобги кумек гьабулеб эбелалъе, динал цӀакъал васал киса. Цинги чами классалда вуго мун? Ункъабилда. Бищун кинаб дуе бокьулеб дарс, кинаб дарс дуе бокьулеб? Дие бокьула математика. ХӀисабалъул дарс бокьула дуе, уе. Эбелалъ кьолеб дарс бугелъулищ дуе гъоб бокьулеб, ялъунани жибго бокьулеб? Асул учительница. Учительница щийго? Китова Мусавин. Эбелги гурищха математикалъул учитель? Гьедин бокьулеб рагӀул дуе. КечӀ ахӀизего лъалари дуда, ГӀали? Лъай. Лъали? АхӀе цо. Цо мухъ ахӀе. РикӀкӀи, ялъуни рикӀкӀинесе. Дуца щиб кечӀ ахӀунисда? Гьадав. Гьадав. Релълъи хъугьичӀого рохизе лъалел, магӀу чвахичӀого гӀодизе лъалел, гӀишкъуда рекӀараб цӀа цӀунизе лъалел, магӀарулал ругел лъикӀал гӀадамал. Бакъ къвараб, бакъ къварилъаниги, ракӀ гӀатӀидаб, рукъ мискинлъаниги, намус бечедал. Намус беже, якъас тӀаде бачӀараб къо лъимлъун къулчӀулел, магӀарулал ругел лъикӀал гӀадамал. Ай кидаго лъикӀго йукӀизе, кидаго здоровьеалъул лъикӀго вукӀизе, кидаго уважать гьавизе киназго. Дида лъала эбел цо йикӀунелъи, цогидаз кидаго гьей хисунгутӀи. Амма дир гӀумрудул хӀисаб гьабидал, йиго цойги гӀадан цее ячӀуней. Зада Махсудовалъ тӀубалеб жавабияб хӀалтӀи кина-кинавниги гӀадамасда бажарулеб жо гуро. Щивав цӀалдохъанасе зада йиго Расул ХӀамзатовасе Вера Васильевна гӀадинай мугӀалим. Гьединал рагӀул устарзабазда гьелъул дарсалги хӀалтӀиги бихьун букӀарабани, кинал азгьаралда гьелъие сайгъат гьарилаан. Устарас ганчӀида накъиш кинигин, лъималазул рекӀелъ гьунарги бикӀулаго, эбел-эмен хисун тарбияги кьолаго, рачӀунел наслаби талихӀаб гӀумруялде рачунел сухъмахъал гвангъизарулеб тӀадегӀанаб цӀвалъун йиго Дагъистаналде балагьараб хъахӀилаб зоди Зада ГӀисал МухӀаммадовна. Биччанте ракьалда рекъел букӀине, биччанте лъималазул гӀумру талихӀаб, берцинаб, рорцӀараб букӀине. Къо-мех лъикӀ, хӀурматиял телевизоралъухъ ралагьулел. Гьале, хӀурматиял телевизоралъухъ ралагьулел, ахиралда щвана нижеца гъоркьияб КӀогьореб гьабураб сапар. Нижеца нужергун къо лъикӀ абулеб буго. Гьаб гьайбатаб лъикӀаб хъизамалъе сахлъиги рохелги гьарулаго, дуеги, Зада, икъбалги гьарулаго, лъугӀизе толеб буго нижеца жакъасеб программа. Баркала нужее гӀенеккаралъухъ ва ралагьаралъухъ, хабарал лъикӀал рагӀаги, гьабулеб данде билълъаги, къо-мех лъикӀ. Бичас биччани, нилъ дандчӀвала бачӀунеб хамис къоялъ.